Tamo khe piyaj rwsinai. आइए, आपका इंतज़ार था। Phung kaham, tini ang ani salno start khainai. O salad no chawi oro cucumber tongo, sosa tei wngkor rukjak, mogodam rukjak tei lemon bo, lemon bwtwi bo tongo. Hingke tei som kisa khorogwi rijak. Hingke tabuk ang obono chawi nai, tini ni salno ang start khaisinai. Nobar hom hom phaio. Yang watwi bising bising eko rubber dud thumwi ma tongo, khairokma singsa khe. Baja khaigwna, baja masa eba lokha mosdeng rok butok rok le chasukha, tini khe baja khainai. O satung tungya phano aswk khe kolomo. Twi tukui ma paikha, tak teisa mwsma tuku bono aswk khe tongphlao, current bo kwrwi dwlai. Thaisingo khoroksa, khoroksa ya, khoroknwi mwnai song, ang bai malaina phaimani, borok bai kisa kok salaikha. Hwnkhe ang video khaina pok thangkha, aboni bagwi photo simi click khaikha, hwnkhe norok thumbnail o nukna photo. Hwnkhe o Rocky bo, o Sunny Deol, tam tam hwnwi bung phasinai ang bono a khosai gwnang wngwi nai wngko tam sinai oro ri khaka wngkha Sunny Deol hai wngo. Hingke a ri khulok hingke Nana Patekar hai wngo. Hingke khosai kwbangma phaikha hingke bo Rocky Bhai hai wngo. Bumung se pharbailiya. Biyang thaka nogo borok phaikha hingke haino twda lachidak tamo wngjak kok sana da kwrwi wngjak. Thang spai uko biyang jani mobile bo oro se khibi kwlang. Biyang jani thanga. Ang khe kolom mani thwinai kha. Tabuk ma tukunai phungo thaipung charijak kha, thaipung charijak tei mar wngkha tw. Hingke o cherai tini phainai bo swngo, swngo ta ano. Buphuru vlog rok risinai bai hinwi. Ang saimano norok bo naising tongkha na. Haiphano tamjani vlog khaina muchungya mang thango, ano kisa comment khai, kisa motivate khaigadi. Ang demotivate wng tongkha, vlog rok khainani selerwi tongkha. Hingke please ano motivate khaibaigadi norokni comment, norok comment khai. Pura pilolom sa ang tabuk kolom twi bai. Ta kolom twi habyawi tukuna hingke bo tamjani hai. Hingke naigena tamo khaijakma tabuk. Kani wngko king chilli thai tongkha duita, thaikha duita. Ang khe thaiglak na hin tongmani bono. Obo thai rwkha. Hingke o lubia bo thai rwkha. Tin charta. Ningnang beraina phaiphuru omo bini pogwi kwlangkha ta birthday ni tupi. Ta khe omo naima tongsi bono khatang kha hingke. Khatangwi tongkha. Hingke ningnang bo muitu manjak pho ano mairok chana naikha hingke nok anti thangkha hingke chuchu chuchu hwnwi naituk tongphu. Chwrairok bo saimano niya de, ako nukmang tongma ba tamsa nukliya hingke bo muitu manjak kha tei. Hingke petum ba bahai jani wng tongkha, mogwi rok da tongkha saimaliya. Ano bai khe bo aswk chikon chikon no wngkhe rok kwrwi kha bini bo. Thaipung chagwna. Kos kolom nai thaipung chawi. Nadi yang pektum baktum khe thui tonglai bai kha. Omo rok khoroknwi. Ta khe amani yang thanai kisa beraigrana. Bini yang bo current kwrwi phungni simi sida Sintex rogo twi kwrwi. Hingke haino kok sai tonglaikha chwng kisa. Ang phai paikha nogo, ayang bo current kwrwi, hingke yang bo current kwrwi. Tak nokao se tongma tongsio, bwkhnai bo ranya tukumani, sida bwkhnai kok sukha na hala, bwkhnai haino se kok bo tabuk. आपका इंतज़ार था। Phaila ha current. Motor bwchlwi no khukma khukma mwktwrwi phaisukha. Tini khe ang cooker o songsinai mui. Tabuk oro tejpata rwnai, jira rwnai, tei darchini bokong rwnai. Hai buphang bukur. Tamo khe piyaj rwsinai. Mai o kuisukha. Diboro mai chajakya. Saka mosla paste khaijak rwnai. Tagoro jira rok rwnai, swtwi rok rwnai. Tabuk khe kholobwi rwsinai, hinkhe yang mai bo munkha, hinkhe tabuk khe oro twi rwsinai, twi rwui nai pura kholobwi rwsinai, tin char bar swk siti rwui karsinai ta. Bemra, bemra agwi berma oro 200 gram pho, tak bono diba bisingo dawi rograna. Ba, tamni aswk kolongo saimaliya. Tuguna hwnkhe bo kongrai de manjakna bo kiro. Haphano tukui mananai. Mui boksai rwkha, kholobwi rwkha. Siti rwnai, char bar swk rwnai. Motor rukjaya bwla aboni bagwi char bar ya khe pas bar rwnai. Sido ang saimaya, ang songya koi phano amtwi khe. Haiphano char ya khe pas bar rwan. Wngya khe teisa rwphiran. Maya kusuku dipor chajakya. Omo khe patekor songmani diporo. Ang dalok chana muchungya hinwi ang aboni diporo mai chaliya. Thumang tongo omo khai. Kere. Kere. Hai. Bini mwkhang bwswk khe kirima singcha wngkha. Tabuk se hamsio doctor o twlangwi. Tabuk khe mwkhang blush rwjak hai wng tongkha, makeup khaijak hai. Kwchak kwchak khainai.